Garo Hills ba A·chik a·song, ian an·chingni India a·songni salgro salaram jolni Meghalaya a·doko ong·a. Garo Hillsko district ge·gni dake 1976 bilsini October jao bakaha. Uni ja·mano 1992 bilsini June jao West Garo Hillsko changsatai bak dake South Garo Hills Districtko nakrataha. Garo Hills dingtang dingtang district ong·genchimoba, uarang ge·antian A·chik a·songni gamjin aro mikkim rasongan ong·achim. An·chingni A·chik a·songko diltugipa buring bolgrimrangna, grikgipa chiring chisik aro chidarerangna, rokomanti dike aro balgitorangna, ma·manti matburingrangna, nitogipa a·bri a·kong aro a·kawerangna, aro Garo Hillso songdonggipa an·ching A·chikrangni namgipa janggi tangani bewalna an·chingko mingsinga. An·chingna mingsing minggamaniko aro rasongko ra·bagipa mingantiko man·gope, uko katta ku·sachi agangenchim ong·ode, ukon environment ba an·chingni samtangtango donggipa pilak janggi gnanggipa aro janggi grigipa jonturang ine aganna man·gen. Ia environment an·ching mandeni janggi tanganioba bak nangchongmota, aro uni gimin an·ching sakantian iako ma·sie ra·pana nanga. Garo Hillsko skangode diltubegipa buring bolgrimrangna mingsinga, aro an·chingni atchu ambirangni agananikoba knaronga. Skangode buringrangba andalpila aro salni teng·an naprotna man·jachim ine agana. Da·ororode indake ong·jaha ine an·ching uia. Maina buring bolgrimrang skango gita diltujaha, aro mande jelroro dal·dalgipa bolrangkoba su·pee nok rikna bol rate jakkaltokaha. Iarang pilakan an·chingni buring o·e a·basoe cha·ani aro buring bolgrimko simsakgija jakkalani a·selan ong·a. Aro bilsi rikgitan an·chingni gam ba janggiko on·gipa buring bolgrimrang pangna jolna a·gilsakni mikkangoni gimangroroengaha. Here in Garo Hills, the mainstay of occupation or the activities carried out by the people to earn their livelihood is agriculture. But here, permanent cultivation has been carried out only in some part areas. Of course, majority of people do practice this jhum cultivation or shifting cultivation, as we call it. Actually, the jhum cultivation, for jhum cultivation, they have to depend mainly on the availability of forest. As this has been going on continuously, it has affected the original forest of this region. And now what we can see mostly is a secondary forest, poor quality in timber, and we can see plenty of bamboos, this and that. Of course, jhum cultivation is mainly responsible for the decline of forest cover here. But in one sense, because people, they abandon this area after they have done the cultivation for 2-3 years, and they shifted to some other areas, at least the The forest had been able to regenerate. At the same time, of course, they will come and shift again to the same area after a gap of 20, 30 years. That is in the past. But now this gap has been reduced, that the jhum cycle in some parts is in between 4 to 6 years. An·chingni a·doko bilsini gittamgipa ja sokahaon a·ba so·anirangko pilakchikon nika. Indake a·ba so·e cha·anirangan aro ka·sananggija bol wa·arangko den·pee buring bolgrimrangko nosto ka·ani a·selsa bang·bea neng·nikanirang aro dongtoatgijanirangko mandeonan sokbaata. Buring bolgrim dongjani a·sel chiring chisikrang tipna a·bachenga aro dal·dalbegipa chibimaba apchon rikrikanga. Chiring chisikrang tipahaode bauniko chiko·e cha·na ringna aro auna jakkalna man·pakugen? Indakani a·sel Tura jilao da·o china dilna nangenga aro badiaba gittimrangode chikon tangkachi bresa ringna nangao ga·akenga. Unbaksana Turao salanti ong·na ampile salgri somoigri bijoliba sichange on·na nangaona sokenga. Ia neng·nikanirangko an·chingan an·tangtangona ra·baa. An·ching bol wa·ako ripingode aro a·bri a·kongrangko name nirokode chiring chibisikrang ba catchment area-rang tangbangna man·genchim aro an·ching sakantiba da·o china aro bijolina salanti neng·nikna nangkujawachim. Bol wa·a aro balwarang iarangan mandeni janggi tanganina nangchongmotgipa bosturang ong·a aro kakketko agangenchimode, an·ching a·gilsako songdongenggipa manderang bang·bataan da·onaba bol pangsani gamchatanikon ma·sija. Mande saksana bilsi gimikko chu·onga gita rangsitna dal·gipa bol bipang pangbongako nanga. Aro bol bipang an·chingna maimai namgnirangko on·a, uko niskana. Dingkareni somoio sal ding·mitingoba bolni salakkim an·chingna ka·sinaniko ra·bana man·a. Altuae agangenchimode, 8 degree ba 10 degree centigrade ding·aniko komiatna man·a. Chanchichipe, sal ding·ao 40 degree centigrade ding·ode, salakkimo 30 degree centigrade ong·skagen. Iara salni ding·aniko bol bipang champengsoan baksa ka·singipa balwa balrorobani a·sel ong·a ine uigiparang agana. Iana agreba bol bipang an·chingna rangsitna oxygen-ko on·a, cha·na gita biterangko on·a, similgipa bibalrang an·chingko an·saoata, nok rikna krongrangko on·a, so·na gita am·bolrangko on·a, neng·takna gita ka·singipa balwa aro rotogipa salakkimko on·an baksa bang·bea chonchongipa do·o aro jo·ongrangnaba cha·aniko aro dongchakna gita biaprangko on·a. Bol bipangko su·pee galanichi an·ching an·tangtangni indin man·enggipa gamrangko gimatan baksa chonchongipa do·o aro jo·ongrangni janggi tanganikoba nosto ong·ata. An·chingni a·dokko nitobegipa balgitorangna, bilakbegipa dikerangna aro gipin gamchatbegipa rokomari samna namgipa sam-bolrangnaba mingsinga. Jekai chijimgipa biaprango nitobee chagipa me·mang koksi ba pitcher plant, tampirangko cha·gipa bipang ba Venus flytrap, Jin citrus ba me·mang narang, ga·dapman·o rama branggipa ba do·kon, nitogipa me·mang jangki, reng ja·tong be·ana jakkalgipa do·jagipe, damrakbegipa agor bipang aro gipinrang. A·gilsakni scientist-rang ba gisik a·ningbite sandigiparang indine agana. A·gilsakni mande aro pilak janggi gnanggiparangni ma·kringko tangate rakkina nangnikode, a·gilsak gimikni mande sakprakan uni janggi tangani somoio komibeoba bol pangbongako ge·na nangchongmotgen. Uni gimin an·ching da·oba ja·manchakkuja. A·gilsakni pilak manderang ku·monge bol wa·ako ripingangkode indakgipa salrangko an·ching aro an·chingni dedrang su·drangba chagrongna nangjawa. Ian an·chingni chanchie ja·ku de·na nanggipa aro an·ching sakantini dakna nanggipa kam ong·enga. A·chik a·songo buring bolgrimna ka·saninggija dakan baksa chiring chisikrangnaba ka·saani aro simsakani komibeaha. Da·o an·chingni nikenggipa biaprang gipin a·songni noksarang ong·ja, indiba Tura songjinmani gittim damsa ong·a. Tura jilao songdongenggipa manderang skia man·begiparang ong·a, indiba basakobade altubatgipa cholko sandie simsakgija daktoka aro rongtal an·tale dongani cholrangko uieba sakgipinna ma·siatna neng·nika. Tura songjinmako jokprugipa bang·bea chonchongipa chiringrang gnang, jekai Gandrak, Ringre, Rongkon, Kasnang aro gipinrang. Ia chiring dilprakon jabol galchakramrangko aro a·pal re·ram ba kaldikrangko rike jakkalaniko nikna man·a. Indake kragijagipa rantarangko jakkalanichi songtangni chiringko nosto ka·asan ong·ja, indiba nangan salo jakkalna man·agipa cholrangkoba ga·pake gala gita ong·a. Tura songjinmao environment-ni bidingo nangtike aganatna kusi ong·a. Gittim antion chiringrang, chimikrang, ua indakgipa ong·telaanirangchi nitoatani an·ching nikna man·gen. Indiba an·ching niate nibo ua chiringrang, chimikrang da·o namkuengama? Ua chiringrango da·ororo jabol galani, a·pal re·anirang, ba jeng jabol mitchi mitchok dakgiparangko galchakram chiringrangsa ong·angskaengjok. Aro ua chiringrang da·ode jakkalnaba namjaha. Aro ua chiringrango manderang augenchim ong·a ong·ode be·enni sabisirangkoba man·na ama. Jekai kat, indake mande kasi, ba indake na·chi kaldok rokom rokom sabisirangko man·na ama. Iarangara maini a·sel ine an·ching niatgenchim ong·ode, iarangara manderangni chiringrangko ka·saninggija dake jeng jabolrang aro moila uandake dingtang dingtang skia man·ani chasongni kri jabolrangko galanichi ong·enga ine an·ching nikna man·gen. Aro an·chingba ma·sia da·ororo Tura songjinmao dal·batsranggipa neng·nikanide ringanichi ian ong·a. Salantin manderangni neng·nikani gimin golpo ka·genchim ong·ode skanggipa ringanichi ian ong·gen. Uni gimin ua ringanichiko maikai nambate jakkalna man·gen? Haida anga chanchia government ba PHE department ba chirangko songni manderangna ba Tura wilwilao donggipa manderangna ama dipet tikate sualna gita chanchiachim. Indiba man·ja. Maina a·sel man·ja an·ching aganatna man·gen. Maina chirang chu·onga gita chirang dongjani a·sel uarangko chu·onge gittim antina tikatna man·jaenga. Angade indake agangenchim, ia gittim antio donggiparang government-ni chirangko sale on·arangko sengsoaigija, an·tangtangba noksam nokgilo donggipa chimikrangko jabol galdapgija ba a·pal re·anirangko dakgija ua biaprango aro jeng jabolrangko galdapaigija ua chimikrangko rongtale rakkiangkugenchim ong·ode haida namgipa ringani chiko ong·attaina gita man·gen ine angade chanchia. Uni gimin anga angni ripengska chong·motan jat a·songko dilgiparang aro angni ma·a-parang chadambe ripengskarangko indake agangenchim. Hai an·ching ia an·chingni ong·siangenggipa, an·chingni ong·telaigipa gamjinrangko tange rakkina gita hai damsan krimko ja·ku de·na. Mai dakode an·chingni buring bolgrim aro chiring chibisik chibimarang tange dongangkuna man·gen. Uni gimin sakantian ia silroroanina ja·ku de·genchim ong·ode nambegen. Balwa, ian a·gilsako donggipa pilak janggi gnanggiparangni nangchongmotgipa bostu mingsa ong·a. Balwa ine aganon uano bang·a rokomari mikronchi nikgijagipa gas-rangkoba man·chapa, jekai oxygen, nitrogen, carbon dioxide aro gipinrang. An·ching sakantian ma·sia, balwao donggipa oxygen gas-ko mande rang·site janggi tanga, aro an·chingni bimang ning·oniko namgijagipa gas carbon dioxide-ko rang·sitmitingo wate galskaa. Ia oxygen gas banoni ong·baa uko an·ching uie ra·na nanga. Oxygen gas-ko an·chingni samtangtango donggipa bol wa·arang an·chingna rang·sitna gita on·enga. Oxygen gas-ko tangsekgipa bol wa·ani bijakrang salni teng·aniko salopmitingo ba photosynthesis-ni somoio wate galskaa aro mandeni rang·sitmitingo wate galgipa namgijagipa gas carbon dioxide-ko bol bijakrang salopskaa. Bol wa·arang aro mandeni janggi tangani dolsa dolgipino pangchakrika aro pangna jolnan indaken ong·angaigen. Indiba bol wa·a aro buring bolgrimrangan dongjahaode, an·ching mandeara maio pangchake aro baoniko oxygen gas-ko man·e janggi tangangkuna ka·dongsoenga? Bol wa·arang komiangani a·sel oxygen gas-ba komiroroanggen, uni kosako a·gilsako mande jelaniba bilsi rikgitan batroroenga. Una agreba karkanarangko kuliroroengan baksa namgijagipa gas-rangko a·gilsakni atmosphere-ona wate galaniba bilsi rikgitan batroroenga. Namgijagipa gas-rangko salanti gari re·anichi, koila so·anichi, generator chalaianichi aro air conditioner-rangko jakkalanichi bariroroata. Ia gas-rang salgi bangbango balroroe salni teng·ana a·gilsak gimikni ding·aniko ding·dapatroroa aro gipin namgipa gas-rangko nosto ka·an baksa a·gilsakna warachaksogipa ozone layer-koba nosto ka·a. A·gilsak gimikko ding·doatani ba global warming ian an·chingni Garo Hills-nasan ong·aigija a·gilsak gimiknan namgijagipa a·selrangko aro nisianiko ra·bana man·a. Global warming ba a·gilsak gimikko ding·doatanichi bilsi aro karirang dingtang ong·na a·bachengbaa. Somoina skangan mikka ra·gapgen, mikka balwa aro balmindurirang ong·bagen, aro ding·kario ding·dugagen, aro sin·kario sin·dugagen. Iarangni adita chinrangko an·ching Garo Hills-o songdongenggipa sakantian re·anggipa bilsirangni gisepo chagrongna a·bachengaha. Balwako indake ong·anichi nosto ong·atanisan ong·aija, indiba mongsongbatgipa aro a·gilsak gimikko salni namgijagipa biretrangoniko warachaksogipa ozone layer-koba an·ching manderangan nosto ka·giparang ong·chongmota. Ozone layer-ko an·ching nikna gita man·ja, Indiba ua salgio kilometer 30 ba 35 mang chel·ao a·gilsak gimikko pindape dongenga. Ozone ingipa katta Greek katta ozein minggipaoni ong·baa aro uni ortoara senggipa ba biba ine ong·a. Ozone-ara oxygen gas-ni rokom gipin ong·a. Oxygen gas-o atom ge·gni donga aro ozone gas-o atom ge·gittam dongskaa. Ozone gas bilongen senga, tangsim tangsim daka aro mande bimangna bisigrak ong·gipa gas ong·a. Radiation ba salni namgijagipa biretrang rokom bang·bea. Indiba uarangoni namjabatgiparangara ultraviolet radiation, X-ray, gamma ray aro infrared radiation-rang ong·a. Ultraviolet radiation mandena bilongen namja, maina ian mandeni bimango cancer aro skin diseases ba bigilni sabisirangko ong·ata. Una agre gipin radiation-rangba agana amsokpilgijagipa sabisi aro nosto ong·ataniko ra·bagiparang ong·a. Ozone layer-sa salgisako dongsoe ia namgijagipa biretrangko a·gilsakona napana on·gija champengsoenga. Da·o ozone layer ka·sinbegipa biaprango jekai Antarctica aro North Pole-o napongaha ine an·ching uina man·a. Ozone layer-ni napongahanichi da·o a·gilsakona salni namgijagipa biretrang altuae napana man·enga aro a·gilsako donggipa manderangna namgijagipa sabisirangko ra·baan baksa a·gilsakna dongtoatgijanikoba ra·baengaha. Da·o an·ching an·tangtango ia mongsonggipa sing·aniko sing·e nina man·gen. Ozone layer-ko sawa nosto ka·enga? Oe, darangba gipinde ong·ja, indiba an·ching a·gilsako donggipa mande sakantian ozone layer-ko nosto ka·giparang ong·a. Ozone-ko nosto ka·gipa bosturangkon ODS ba ozone depleting substances ine minga. Ia bosturangara mongsongbate CFC ba chlorofluorocarbon, HCFC ba hydrochlorofluorocarbon aro halon-rang ong·a. Salgisakona baldororoangenggipa CFC baksa salni namgijagipa biret ultraviolet nangdimahaode chlorine atom pil·skaa aro ia chlorine atom-kon radicals ineba agana. Chlorine atom ge·sa mangmangan ozone molecule ge 10,000-ko nosto ka·na man·a. Halon-ba apsan daken nosto ka·a. ODS ba ozone-ko nosto ka·gipa bosturang banoni ong·baskaenga ine an·chingoni mitam chanchiengnaba donga. ODS-rangko an·chingan nakaratenga. CFC, HCFC, halons aro gipin ODS-rang an·chingni salantio jakkalgipa bosturangoni ong·kata, jekai air conditioner, refrigerator, perfume spray, wa·al kimitgipa spray, aerosol aro gipinrang ong·a. Name niate nigenchimode, a·gilsakni gimik gitan nosto ong·angani a·selara darang gipin ong·ja, an·ching mandean ong·chongmota. An·chingan bol wa·arangko den·pee buring bolgrimrangko nosto ka·ode, a·bri a·kong so·e chiring chisikkoba tipchangatode, a·arangkoba name niroke jakkalgija gimaatode, aro bon·kame an·chingna warachakgipa aro janggiko on·gipa ozone layer aro balwakon nosto ka·e a·gilsakkon ong·siatode, an·chingara maio pangjake mikkangchi janggi tangangna am·enga? An·ching sakantian chanchie nipilode aro a·gilsak gimikko naljokatna krimko apsan ja·ku de·ode nambegenchim. A·gilsak gimikko chanatode, an·ching A·chik a·songo mande jela jakchomsa mangmangsan ong·paia. Indiba chi totaksaba chimongode apalbegipa sagalpila ingipa gita an·chingba bol wa·arangko, chiring chisikrangko ripingna aro man·a dipet bolrangko ge·etapna joton ka·giparang ong·pana. An·chingni ge·anggipa bol an·chingna ong·pajaoba, mikkangchi re·banasigipa an·chingni chasongdamberangna ong·chongmotgen ine anga bebe ra·a.